Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán beci behétor hotá, ó báiyain, Rohingya koumor báiyaindóre. Ki hoódde óile duniyar mazé añárar dóilla mozolum duniya yíanor mazé honó nái, honó insán nái. Duniya yíanor kúlor mazé zodi honó zobin sára koum tuwódde óile duniyar mazé Rohingya ibá asé diya. Ar honó koum zobin sára nái. Ziín niki oinno oinno decór mazé musolman ókkolor asé nanan kisimor zulum ókkol soler, ítarattú dec asé. Mogor añára hodún ondilla koum ziínor honó decó nái, honó duniyar kúlor mazé iínoré de asé, yáto musolman buli hoi, musolman mullukot de asé, iínoré hodún rahámot goríyoré, iín hodún beci mozolum koum, iínoré honó decé sáhara noder endilla hoiyóre rahámot gorí de asé, sáhara doiya honikka duniyar mazé nái. Kiyá? Añárar bútore beci beci komzuri ókkol asé, Allah de Allah Rosulor hotá mozin de asé, onora Allah de Allah Rosulor Kuran de hádis mozin onora báfi sinti só, molla alem ókkolor dormiyat goró. Baade yó ekkán hotá, zeto duniyar kúlor mazé, zeto mazé añárar adotoré añára bodoli nofarónor zoriya, añárar zeto mazé nosib háraf, añárar zeto mazé kualor mazé dukin, zikká giyé ikká ói ói roiyé, onora só, honó musolman mulluk hoó, honókkan yáto kuffaror mulluk hoó, ze zeçé giyé éçe ocántir mazé asé de koum ibá. Ze decór mazé hoda kucír loda cíyor óito loiyóre asé, ze decór mazé zormo loiyé íbaye añárar asé hé decór uggúa, nauzubillah, aimma dóijjo báiyain, maf goijjó, kuñuror será ósodde hé decór uggúa kuñuror será ósodde noder. Tóile oinno oinno decór mazé añára aiyí de éçe de hodún kuñuror de hondilla kimot, hodún bilair hondilla kimot, fuain dóilla ador muhábbot goré, onora só. Añára hodún duniya yíanor mazé insán buli hoi nam asé, mogor insánor hók ziyán hók asé yían duniya yíanor mazé añárálla nái. Kiyá? Duniyat de asé, loó mozin de asé, insán hodinolla hár ekkán decór mazé hók asé, mogor de asé, añáráttu loó íba loi zoiya de asé, añáráttu endilla murubbi ókkol, añárar lidar no tákanor zoriya, añáráttu ziyán insán ze hók asé, yían de añáráttu añzi giyé goi. Te étolla ekkán nosiyoti hotá báiyain, ze zeddúr mazé asé, eddúr mazé Rohingya koum, iín hodún koum, iín hodún insán, iín hodún insán. Añárar dóilla ódde insán din dóilla oinno oinno decór koume buzí lot fafán. Ze zeddúr mazé asé, eddúr mazé nizor man moriyadare no búliyo. Ar nizor de asé nize honnúa de, añí honnúa de, añí honnúa, añí hontú aiccí de, añár thíkana ki, añí duniya yíanor mazé, añí duniya yíanor mazé zodi añáre, añí zodi beci dhoóñr uggúa insánor dóilla gorí solto saidde óile, añár hákiki ki asé? Añár théngor tole zobin asé né? Yían añáttu báfi saá foribó. Hár ekkán decór mazé báiyain ókkol ze báiyain zeddúrot foóñsco, eddúrot mazé nizor man moriyada, nizor maye de asé, 10 mac 10 din feçot loiyóre beci duk gorí biyaiyé de, fali dhoóñr goijjé de, e ma de asé, feç sairé lati no maribá, e ma de asé, feçor hórafi, feçor bonnai de asé, duniyar kúlor mazé zaiyóre no goríba. Kiyá yían zodi goródde óile tuáñr mar feçsá tuñí lati maijjó nebo, tuáñr mar hórafi de asé tuñí duniyar muúntu uldhai diyó nebo. Étolla ze zeddúr mazé asó, eddúr mazé, ze decór mazé asó, e decór kaida kanunor bútor tákiyóre, e decór koume ador muhábbot goró de, héndilla torikar uore solibálla báiyain ókkol kucíc goríba. Mui honó tuáñrattú aró beci zanom de no, mogor ekkán nosiyoti hísafe, cóñço boro báiyain. Mor Rohingya koumoré yián ekkán mottor búttu aros. Acá gorí Allah fottí ekzonoré sóiyi salamotor sáte Allah ze zeddúr mazé asé, eddúr mazé sóiyi salamotor sáte rakíbolla. Ar de asé nizor akkol demak loiyóre nizor man moriyadar bútore táibolla toufik enayet gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.